ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Halaman 11 paling bawah. Halaman 11 paling bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Haid dan nifas. Ini bab bebinian lah. Cuma wajib jua kita lalakian tahu gasan malajari bini. Nah, ya guru lah, ya lah. Nah. Haid itu datangnya bulanan, lalu disambat datang bulan. Kalau nifas itu darah yang keluar sehabis melahirkan. Dan sehabis melahirkan ada dua mandi semalam. Satu mandi wiladah atau mandi habis melahirkan. Habis melahirkan namanya mandi wiladah. Menunggu masa darah nifas berhenti atau suci ngarannya mandi nifas. Jadi dua kali mandi bagi orang yang habis melahirkan. Sekurang-kurang haid sehari semalaman. Sekurang-kurang haid sehari semalaman. Satumat kaitu aja ah. Nah. Dan kebanyakan haid, orang yang haid 6 atau 7 hari, itu kebiasaan. Dan sebanyak-banyaknya haid 15 hari dan malamnya. Ini sebelah lah, halaman 12. Oke. Sekurang-kurang haid menurut kitab sini sehari semalaman atau sekejap satumat. Kebiasaan 6-7 hari, bisa aja 5 hari. Sebanyak-banyaknya 15 hari. Kenapa jadi ada sebanyak-banyaknya? Karena kalau misalkan dari tanggal 1, tanggal 15 terus-menerus haid, lalu hari ke-16 tetap keluar darah, itu ngarannya darah istihadah. Wajib sembahyang. Itu misalkan aja lah. Nah, jadi ada batas maksimal 15 hari. Nifas satu lahzah. Lahzah itu sekejap mata, yaitu masa yang sedikit, cep, habis aja nifas. Untung kalau bebinian lah nifasnya satumat. Kenapa? Kada sawat meninggalakan sembahyang. Kada sawat meninggalakan sembahyang. Karena orang-orang nang haid itu kada wajib diqadha sembahyangnya. Tapi bila orang haid puasa, apa ngarannya, bulan Ramadan haid, dan inya kada boleh puasa, maka wajib diqadha puasanya. Tapi ada keterangan di bawah ya lah tentang masalah qadha orang haid. Dan kebanyakannya nifas orang habis melahirkan 24 hari atau 23 hari, bisa 40. Nah, inilah mitos di masyarakat. 40 hari, dia 40 hari. Jadi, maaf lah, ulun kada cari lucu. Jadi jar kawan saikung, "Bah, puasa kawa lah 40 hari jar." Itu kula, itu hati-hati. Kenapa? Busiah hari 20 ampih nifas. Maka hari 21 wajib sembahyang. Dan hari 21 inya boleh berkumpul dua laki bini kalau darah nifasnya habis selama 20 hari. Itu kalau guru lah. Yalah, amun pian kada beperaian, anu, cadangan. Mun ada jua guru lah. Nah, ya. Untungnya orang bisi nang dua tiga tak. Nah, mana banyu, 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 banyu. Nah. Nah, itulah untungnya sidin. Nah. Jadi nang ngaran, apa ngarannya, 20, 21, 22, 23 berhenti nifas, hari 25 wajib sembahyang dan boleh berkumpul dua laki bini. Ini kalau diperiksa lah bebinian lah. Masalahnya kalau pian patuk 40 hari, kalau hari 25 tu bertahan, maka pian wajib sembahyang hari ke-26. Ini masalah nifas nih. Jangan dipatuk 40, di 40. Tuh salah satu. Dan sekurang-kurang suci antara dua haid itu 15 hari dan malamnya. Dan kebanyakan orang nifas, ini kita bahas nifas lah. 40 hari itu kebanyakan. Jadi kebanyakan ada 20, 23, 40 hari kebanyakan. Cuma jangan dianggap 40 pasti. Diperiksa hari 20. Mun kaya kita tuha-tuha ni kada lagi beranak gasan anak cucu lah. Ya kalau guru lah. Nah, ada lagi nang tuha gasan anak cucu. Nah. Dan sebanyak-banyaknya nifas 60 hari. Jadi bis beranak nah, 60 hari darah keluar terus, 40 keluar sampai 60, 61 tetap keluar, maka 61, hari 61 wajib sembahyang. Itu ngarannya istihadah, darah penyakit. Nah, ulun simpulkan nih sedikit, nah, nang penting di bawah nih nang peringatan. Bila haid sehari semalaman, kebiasaan 6 atau 7 hari, paling maksimal adalah 15 hari. Hari ke-16 bila tetap keluar namanya darah istihadah. Sedangkan melahirkan itu mandi wiladah. Cuman nifas, darah nifasnya bertahan bisa sekejap mata, bisa 20 hari, bisa 23, bisa 40 kebiasaan. Tapi paling maksimal 60 hari. Kalau 61 hari tetap keluar, maka disebut istihadah, wajib sembahyang. Ini bebinian lah. Nah, peringatan. Ini nang perlu dijaga nah. Ya, mungkin sebagian pian sudah mengaji, sebagian mungkin hanyar mengaji, mengaji bab haid. Kalau mengaji rancak aja pang lah. Nah. Peringatan, artinya dalam kitab kuning tu katanya tambihun, dijaga. Nah, ini nyamannya bekitab, Pak, ada pegangan. Jika habis haid atau nifas di akhir waktu asar atau isya. Nah, coba perhatikan deh. Wajib diqadha zuhur dan asar atau maghrib dan isya. Coba lihat ini. Ini pendapat jumhur ulama lah. Ini jumhur ulama. Ada yang membuka tadi, ada Bahsul Masail. Di antara tiga mazhab itu Syafi'i, Hambali, itu wajib mengqadha salat zuhur orang kalau habis asar. Tapi kalau Maliki ini ada menyendiri, tapi tetap wajib, cuman waktu masalahnya. Jadi tiga mazhab ini mewajibkan. Nah, kayak ini kisah. Ini penting, ini penting, sangat penting lah. Misalnya bini kita, Pak, habis apa, habis haid sucinya asar. Ulun buliki. Misalnya bini kita habis haid waktunya asar, atau habis haid waktu isya, bisa jam 10 tuh, bisa jam 11. Nah, maka jumhur ulama, jumhur itu artinya kebanyakan ulama. Ini kita pegang Syafi'i aja syuting lah. Padahal Syafi'i ada kawan lagi, Hambali, Maliki, tiga mazhab nih. Ini nang Syafi'i aja kita bahas, kita bahas. Nah, dalam Syafi'i bila habis asar masa haid bertahan suci, ini dangari lah, maka zuhurnya wajib diqadha. Ini penting. Nah, begitu waktu isya habis haidnya, maka maghribnya wajib diqadha. Nah, lalu, nih kini, jangan dianu dulu. Silahkan pian buka Google pendapat mazhab, apabila asar atau YouTube. Nah, YouTube nah lah. Makanya ulun kalaunya fikih ulun hakun di-YouTube-akan, bayu ai. Kalau yang lain ku kan jangan, kalau pina kasih lahu otak. Nah, kalau ini kada kawa bakasih lahu, ada bukunya. Paling kasih lahu ATM aja patah. Jadi lah, nah, misalnya lah, misal hari Jumahat mulai haid, Sabtu haid, Ahad haid, Senin haid, Selasa haid, lalu Rabu ampihnya haid pas waktu asar. Nang sembahyang Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa kada perlu diqadha karena kada wajib mangqadha. Tapi karena habisnya haid waktu asar, ya, waktu asar, maka nang gandengan asar tu zuhur wajib diqadha. Dalam Syafi'i, mangqadhanya terserah waktu. Kalau busiah kayak inilah, kita habis haid pukul 6 lewat 5 menit. Ya, pukul 6 lewat 5 menit. Tak, suci sudah. Maka bepadah lawan abahnya, "Pah," jar. "Apa?" "Pah," jar. "Siap," jar Guru Abdul Hamid. "Habis haid, Pah," jar. Gembira. Iya, nang jadi imam tuh kada ingat lagi lawan rakaat. Guru. "Siap," jar. Nah, karena waktunya mandi, kemudian 5 menit sembahyang asar, ini bisa mangqadha setelah maghrib atau setelah isya. Cuma nang diqadha tu bukan nang mulai Jumat, salah. Nang diqadha bukan nang hari-hari nang lewat, kada. Nang sabuting nang manggandeng sembahyang asar. Alasan para ulama, karena itu sembahyang itu berkaitan lantaran bisa dijamak. Ini penting lah. Apa ngarannya? Ulun kan coba-coba manakuni bebinian. Coba takuni bini-bini pian, bini pian gitu nah, salah-salah ulun. Takuni. Nah, itu ya kalau guru lah, penting ini. Nah, jadi nang asar tadi, nah, asar tadi, zuhur nang manggandeng sabutingan zuhur, sabuting ya zuhurnya, jangan zuhur nang lain lah. Zuhur nang masa haid itu jangan. Zuhur nang manggandeng asar itu nah wajib diqadha. Itu jumhur ulama, Hambali, Maliki, dan Syafi'i. Kita membahas jumhur ulama. Jumhur itu kebanyakan ulama berdebat kami. Aku hanyar tahu misalnya, tapi pian ulun yakin sudah tahu sebagian besar lah. Hanyar tahu, ya sudah, kita qadha ai nang sudah-sudah dan kita banyaki sunat menutupi kecederaan ketidaktahuan kita masa bahari. Jadi jangan sing bini-bini aja, melajari fikih itu wajib ya guru lah. Makanya untung pian lah beisi laki kaya sidin nih nah, mangarti hukum. Minum dulu. Itu untungnya beisi laki alim tuh lah. Nah, kaya sidin lah. Nah, itu. Jadi gini. Misalkan, nih misalkan masa ampih haidnya maghrib, itu kada persoalan. Karena maghrib jua digawi. Misalkan masa haid ampihnya zuhur, itu kada ada masalah karena zuhur dan asarnya digawi. Nang menjadi masalah nih waktu asar, zuhur umpat digawi. Padahal waktu zuhur tadi masih haid, tapi tetap dikerjakan masa apa zuhurnya karena ampihnya di waktu yang apa ngarannya tuh, cak ibarat waktu nang kawa menjamak zuhur dan asar. Nang sebelumnya kada, itu kada wajib lah nang masa haid. Nah, ini kitabnya nah. Nah, jadi berkitab nih nyaman ulun, ada dalil kuat. Nah, lalu kayak ini, lalu gini. Misalnya pian lah jam berapa sini? Jam 7 lewat 37 menit misalnya isya. Itu nah, isya. Lalu pian nih karena menonton drama Korea, wih, nonton drama Korea, sak nonton drama Korea bayu weh, sak nonton. Lalu kada sembahyang isya misalnya nih, karena waktu isya kan panjang, kada sembahyang isya, pian kada sembahyang isya nah, lah awal waktu itu kan sunat bukan wajib. Lalu pian kada sembahyang isya, pukul 10 masih aja nonton TV tadi pian. Drama Korea bersambung episode kisah Beruntung Jaya dengan Banjir Indah. Lalu pian tuh nonton sakali jam 10 datang haid. Datang haid. Sedangkan pian tadi masa isya masih posisi suci. Tapi jam 7.35 lah, anggaplah masih suci. Tapi begitu jam 9 kada sembahyang isya, jam 10 pas pian datang haid, maka kaina pas suci qada isyanya aja. Kenapa jadi diqada isyanya? Karena pian waktu isya ada kesempatan waktu itu suci. Nah, bebinian, ya kalo. Nah, tapi ini bebinian di belakang nih, Guru Amit teh ampihan bahaid, ya kalo. Nah, cuman buai gasan anak cucu. Kita ini kan sudah lewat ampihan bahaid. Ampihan bahaid, Guru lah. Cuma nang anu kada lah. Ya. Ini bab haid lah. Nah, ini pegangannya ada kitab. Jadi ulun buliki nah, banyak nah. Minta maaf, minta ampun. Jadi bilanya asar habis haid, maka zuhur diqada. Dalam Imam Syafi'i, kalau kesempatan waktu kadada, bisa diqada di waktu yang lain secepatnya lah. Bisa imbah maghrib kah kita. Tapi kalau punya kesempatan bisa sesegera mungkin. Maksud kesempatan apa? Misalnya asar pukul 4, pukul 4 lewat 5 menit kita suci, maka itu kan ada kesempatan ngarannya. Ada kesempatan. Ini masalah tentang haid. Jadi ini penting jua lah, ini lah. Nah, ulun buliki nah. Nih, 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 nah. Kita halaman 12, peringatan. Berarti penting. Jika habis haid atau nifas di akhir waktu asar atau isya. Nah, waktunya kan kalau menjamak tuh kan kayak ini. Bilanya maghrib begandeng isya, bilanya zuhur begandeng asar. Misalnya pian di perjalanan jauh, pas waktunya zuhur, zuhur digawi, mangkasar dipotong dua rakaat. Imbah itu asar digawi dua rakaat, ngarannya mangkasar. Misalnya pian manggawinya di waktu asar, jamak takhir ngarannya, maka ampun waktu bedahulu asar, hanya zuhur. Mangkasar dua rakaat. Kalaunya manjamak tetap ampat-ampat. Cuma ada alasan tertentu. Itu ngarannya manjamak. Subuh pang, apa nang dikasar? Kunut ai lagi tertinggal. Nah, itu. Nah, jadi jelaslah sudahlah tentang masalah haid. Jadi tadi maghrib dan isya. Lapor lawan laki, kada usah belapor, Bu ai, malapahi. Bila bulik lah Guru Amit ai, ka laki ni kan tulak ka bejualan jauh, menyasahi pasar, seminggu sakali ke rumah. Mana jualan kada tapi rami musim corona nih. Bulik ke rumah, bini batapas sajadah lawan mukena, manggaring nang laki tu tahu lah. Itulah. Guru. Ini sidin nyambungi ahlinya. Nah. Dan jika habisnya itu di lain waktu, wajib dikerjakan sembahyang yang punya waktu itu saja. Maksudnya di lain waktu itu bukan waktu isya, bukan waktu asar. Jadi gini, bilanya habis haid waktu asar, zuhur nang begandengan sabuting zuhur nang waktu asar diqadha dalam pandangan Imam Syafi'i. Mangqadhanya tergantung waktu, punya keluasan tidak. Karena busiah 10 menit lagi maghrib, bisa diqadha setelah maghrib. Nah, tapi bilanya misalkan isyanya selesai, maka maghrib wajib diqadha. Dalam pendapat Imam Syafi'i, di sini Imam Hambali, kalau kada salah termasuk Imam Maliki. Kalau Maliki menyendiri lah, waktunya lewat kada? Kalau waktunya luas, nah itu dalam pandangan Imam Maliki. Jadi ini tiga madhab nih. Nah, tiga madhab. Hanyar tahu misalnya, ulun yakin pian lawas tahu. Hanyar tahu, banyaki manyunat ai, manapali ka nang bahari-bahari. Manapali kecederaan kita bahari-bahari. Inya kan masa bahari kada tahu tapi. Demikian pula jika datang haid atau nifas di dalam waktu sebelum mengerjakan sembahyang, wajib diqadha sesudah sucinya. Maksudnya apa ini? Pian belum beranak lagi, ulun contoh nih pas lah, belum beranak. Isya tuh belum beranak. Kadada apa jar bebinian pembukaan 10 kah apa? Bidan, bidan, bidan. Nah, tuh nang pembukaan tuh kadada lagi. Masih senam lagi. Oh, masih santai lagi pian, masih berjalan. Masih waktu tuh Isya pukul 8 santai, kadada pembukaan berapa jah? Dua tiga kada paham jua, kada suah beranak nih lah. Nah, jadi dua tiga, nah, ada pembukaan. Imbah itu pukul 10 sakalinya pembukaan. Kaya itu kah? Nah, bukaan handak beranak. Tadi waktu pian waktu Isya santai, jam 8 santai. Maka setelah nipas, kena setelah nipas tuh, setelah nipas ampih kena pas beranak, maka diqadha waktu Isya itu tadi. Karena ada jeda waktu yang luas pian untuk melakukan sembahyang Isya. Nih, nah, ini masalah nang terdahulu haid lah atau terdahulu nih nifas. Ini kadada bab lalakian lah, bab binian bahabis nih lah. Nah, melajari bini kita. Ada melajari bini guru. Kalau pina ti sidin kan handak bebini jua kalo. Nah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nah, itu. Iya, itu guru ai maksud hati tuh. Nah. Nggak sembahyang, maka sembahyang lah. Nah, haid atau di dalam sembahyang jangan sembahyang. Wajib diqadha seterusnya. Adapun di dalam masa haid atau nifas tidak wajib diqadha sembahyang, malahan haram. Nang Jumat haid, Sabtu haid, Ahad haid, gitu kan? Ahad haid, Senin haid. Nah, Selasa suci, nang Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa tuh kada wajib diqadha. Tapi kalau puasa wajib diqadha. Beda puasa dengan apalah orang haid itu beda. Karena puasa tuh kan sebulan Ramadan aja. Sebulan, bulan Ramadan. Bersalahan puasa wajib dibayar qadha sesudah sucinya. Ini kena kita bahas masalah anu lah. Masalah apa ngarannya? Kemarin kan ada ulun manakuni lah masalah ini. Ini kena ulun bahas minggu dudi kena lah, Sabtu dudi kena membahas masalah kurban. Ada yang betakun kurban nih. Ulun kada ingat bunyi hadisnya, biar takutan salah lah kaya ini. Kurbanku dan keluargaku serta umatku. Jadi ada nang madahkan bulik maksudnya nih jah hadis nih apakah kaya ini satu ikung kambing untuk sakampungan. Adakah itu memaham? Seikung kambing guru Amit teh untuk saparanakan. Ada nang memaham kaya itu tuh? Atau seikung sapi untuk sa-RT-an. Nah, ini Pak, masalah ini lah. Ini ulun sedikit menyimpang lah, anunya nih, apa Jaka TV itu episode selanjutnya. Next one ngarannya apa? Nah, di TV itu. Nah, episode, babak kedua, babak kedua. Malam ini main bola. Perdelapan final. Nah, itu. Jadi kalau seikung kambing untuk satu orang. Nah, seikung sapi boleh untuk tujuh orang. Itu kan dulu. Nah, lalu ada nang seikung kambing untuk saparanakan, hadang dulu. Gini Pak, maksudnya kaya ini nah. Kalau ulun boleh mengibaratkan namanya begini. Ulun bisi dangsanak, misalnya ulun dangsanak delapan, bisi anak kamanakan, delapan badangsanak ni saikung-ikung kada ada nang bakurbannya. Padahal baduit aja. Padahal baduit aja. Di kampung ni motor tiga buah, nang babaterai dua buah. Ya. Nang babaterai dua buah. Nah, jumlah kepala keluarga di kampung tu 60 ikung. Baduit bae habis urangnya nih. Seikung-ikung kada ada bakurban. Nah, lalu Guru Haji Abdul Hamid bakurban kambing seikung. Ini misalnya lah. Maka Guru Haji Abdul Hamid itu bakurban untuk diri sidin sendiri. Dan kambingnya diniatkan untuk kurban sidin sendiri. Cuman sidin tu melepaskan daripada sakampungan nang 60 ikung. Pahamlah maksud ulun nih? Sidin nih, sidin pang kasihan manyandang bala di Krisna tu, tahu lah. Kasihan sidin. Jadi sekira jangan rabah dikapit sidin. Wah, itu. Rabah sidin manyandang bala. Nah, jadi itu nanti kita bahas lah, mungkin ini episodenya lain. Jadi kita episode kita dulu lah, episode haid. Lalu, ini masalah haid dulu. Masalah haid. Lalu kayak ini, Pak, Bu. Misal, ini misal. Nang rancak ditanyakan lawan ulun lah. Nah, makanya WA ulun sebiginya tuh kada ulun conteng biru, karena betakun tuh pian sakali buka 60, 30, kaya apa ulun membuka. Nah, guru bolehkah anu, guru bolehkah anu, aku membuka hanya membuka kitab, sudah, kenapa guru pian membuka tapi kada menjawab? Belampu pada jurang nenek. Makanya kada ulun cunting itu biru. Anu, takutan banyak, nang banyak ditakunan kayak ini nah, Bu. Masa haid seminggu, urang nih. Hari ke-8 mandi. Lalu hari ke-9 bakamih. Bakamih guru ai. Nah, bakamih. Nih, hari ke-9. Lalu keluar anu, maaf lah, keluar bingkilan nang hirang-hirang. Bingkilan, tahu lah bingkilan? Pian tahu Suhat Padi bingkilan? Nah, kayak ini ulun contohakan Pak Suhat Padi lah. Nah, selismaan keluar hingus, palit. Keluar hingus, palit. Gitu kalo. Imbah itu ampih influenza, ampih selismaan, saya bakarak hidung. Nah, karak hidung tuh ulun nyambat bingkilan. Pian apa nyambat? Apa, pas sisa pemberontakan. Nah, nang karak hidung tuh ulun nyambat bingkilan. Pian apa nyambat? Sisa pemberontakan. Nah, jadi bakamih si babinian tadi. Imbah bakamih keluar bingkilan itu nah, bingkilan nang karak hidung nah. Ini kan kada karak hingus, kada, karak sisa-sisa daripada darah haid. Nah, begitu darah haid itu lewat, rupanya, minta maaf, rupanya lah menempel, ya kalo, di manakah menempelnya, lalu jadi karak, kayak itu nah. Lalu kalau bingkilan, apakah itu haid? Lain, lain haid. Itu sisa-sisa haid seperti hingus, karak hidung. Nah, karak hidung itu aja sudah, karak haid. Karena yang namanya haid itu darah yang mengalir yang keluar. Untung bebinian kita wahini, ya Allah, untungnya bebinian kita wahini, bahari kuitan kita, peninian kuitan kita, ya Allah. Kadada nang ngaran bahari itu Softex. Bujur kalo, Bu? Ha, kain diulah sidin han, untung bebinian wahini sarba ringkas. Kadada bahari tu manggaduh anak popok hancing rumah. Karas kajung tahulah tilam. Kita ha bakamih. Jar lo, wahini, nah, popok ada, handak 10 anak kada sagi pusing kamihnya. Bahari kamih uma, kamih kita jua pang lah, tayak situ, tayak sini, ingat arwah abah tu pian lah. Basandal handak sembahyang, kamih saurang hibak. Ya kalo? Nah, jadi gini, banyaki berdoa ya, minta ampun lawan Allah gasan abah mama kita. Kenapa? Busiah sidin sambahyang kada sah gara-gara hancing kita. Minta ampun ya lawan Tuhan, karena kan hancing tarus nih guru ai. Mak sini hancing, sini hancing. Oh ma, kamih itu ya kalo guru lah, tilam hancing. Tilam tu sudahnya bilang bah karas banar, dicium bilang bau, heh, udah kisah ai. Han, kasihannya kuitan bahari lah, wahini manyamannya bisi anak ai, bapopok, babinian basoftek, kan nyaman kalo dibuang ke sampah, alan banar ai kasihan, wahin alan, tukang buang sampah, ya kalo bahari ditapas, urang maapiki, han. Jadi urang bahari itu luar biasa, luar biasa. Kalah kita, kalah kita lah, bemasak urang bahari pakai dapur. Korek apinya Raja Astambul, trompet sangkakala, lambat masak, nang bejualan iwak lah tapi ada. Wahini picik Android datang nasi. Nyamannya jadi bebinian, han, bemamai tu ulun tu. Heeh, masak pulang kompor gas, wahini mbah bacucuk banyala, sudah magic jar, han, nyamannya jadi bebinian. Iwaknya pulang mbah dipicik-picik, datang Gojek, han, nyamannya. Handak iwak napa? Cek dipicik nah aja. Ah, datang sudah ojek nyamannya. Bahari kuitan kita, ya Allah. Jadi kasihan lah mun kita mangganang bahari nih kuitan nih. Jadi maminta ampun maksud ulun lawan Allah gasan abah mama kita, bisa jadi lantaran kita sidin sambahyang takana kamih kita, minta ampun lawan Allah. Gara-gara saurang tuh bahari tuh bakamih tuh. Hon pangamihan. SMP bakamih aja masih lagi, ya Allah ya Rasulullah. Ini kada laki umur 50 bakamih aja lagi masih, ya Allah ya Rasulullah. Ini perlu disunat ulang. Nah, itu masalah tentang haid. Babulik kita kisah haid ke asal pulang. Nah, jadi gini. Nah, nang kita asal babulik tadi. Jadi urang haid itu haram. Ini ulun nih pikih nih lah, anyak sedikit lah. Ini seanyak-anyak ulun, kalaupun kada anyak ulun minta reda. Karena pikih itu penting detail. Tapi sekemampuan ilmu ulun lah. Kalau pian merasa kada detail ya kada apa-apa. Cuman sekemampuan ilmu ulun aja. Nah, nang mangaji di pondok bahari. Pian mangaji di pondok bahari ini tetawaan kami. Kenapa? Bujang dikisahakan haid, lalu bingung ai nganga-nganga apa kisahnya. Cuman mangaji ja guru sudah ai. Nah, haram orang haid, kita simpulkan nang dari bab haid lah. Haram orang haid itu kan ada anu enam. Satu, haram sembahyang, haram. Orang haid haram sembahyang. Dua, haram tawaf. Ni mun tulak haji kena payu banar pil KB nang menahan haid tu. Karena ngalih kena tawaf. Tu kalo. Ya nang orang minta pitua tuan guru sekira jangan haid ya waktu musim haji. Kan musim haji melepaskan ihram kena ada nang tawaf tu sa'i tu. Nah, itu kalo nah tawaf ya kalo. Makanya ada ulun dilajari guru nang lawas mukim di Mekah, kada ingat nah bunyinya, mun berniat ihram tu buai kaya ini. Ini mudahan dibuka, dibukalah tulak haji lah. Tulak haji mudahan dibuka. Soalnya ulun menonton main bola tu pinanya banyak aja urangnya. Semalam main di Wembley, Wembley kah ngarannya? Wembley. Nah, Inggris lawan Jerman 2-0. Sterling masukakan. Hibak urangnya di apa? Lain 17 Mei, lain Wembley. Oh, hibak urangnya. Nah, dalam hati ulun nih, berarti tulak haji kena mudahan tahun tu dibuka. Soalnya hibak, beragapan lah pulangnya masuk tu. Nah, ada masker aja tu. Jadi ini mudahan kena tahun dudi lah kita tulak. Nah, misalnya pian babinian baniat ihram. Sahaja aku baniat ihram kaya itu aja lah. Nang dikhawatirkan imbah baniat ihram nang sudah tulak paham nih. Baniat ihram itu datang haid guru amit. Pusing pula. Lalu betaklid sebelumnya tu. Sahaja aku, kada ingat ulun nah, ulun ada catatannya di manasik haji tu, ulun kada ahlinya manasik haji lah, ada ahlinya tu urang mukim. Nah, belajar lawan sidin. Apabila ada yang menghalangi akan ihramku, maka aku bertahallul dengan dia. Itu harus ada tu bebinian tu. Karena busia imbah beniat ihram, haid. Nah, habis am kacau. Nah, itu kena belajar lah kalau pian nak tulak haji, badahulu belajar nang taklidnya, apanya, yang segala macam badahulu. Mudahan tahun dudi dibuka urang haji lah. Nah, mudahan. Nah, mudahan tadi. Nah, itu tawaf satu, dua lah, dua tawaf. Nang katiga menyentuh Quran. Ini kita mau ulang aja, nang haram urang haid itu menyentuh Quran. Nang keempat menanggungnya. Ini nah menanggung nah. Minjam surban pian guru. Nah, surban pian. Ini surban nih tahulah. Kada wani ulun meminta. Surban penglaris. Ada gagampangan. Nah, ya kalo, manis dagingan surban sidin nih. Nah, ini kan andok bahari itu. Ini Quran misalnya. Lalu pian kaya ini nah. Kada menyentuh tapi menanggung. Nah, misalkan di dalam tas nih guru lah, ini di dalam tas un buliki lah, uliki ulang-ulang lah. Di dalam tas tuh kita basangu Quran boleh dengan catatan ada benda lain yang melebihi Quran. Misalnya di dalam itu ada baju, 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 surban, gamis. Nah, itu boleh. Kecuali kalau nang kada boleh itu napa? Quran wara. Jadi harus banyak nah, banyak nang buku-buku kah apa-apakah nang melebihi daripada Quran. Jadi pian maangkat tuh kasatnya bukan Quran, maangkat baju itu. Nah, ini tetap menanggung lah. Nang kalima ni ulun membuliki aja nang haram orang haid dan orang junub. Ini junub masuk lah. Habis mandi junub. Haram orang haid dan junub itu, orang haid aja nah. Tadi orang junub lah masuk lah di situ orang junub. Nah, orang junub tambahannya nah. Berhenti di dalam masjid. Itu junub lah, orang junub. Nang keenam, orang junub haid nifas haram membaca Quran. Bolehkah orang itu membaca bismillah? Boleh, karena kasadnya awal gawian. Bolehkah membaca innalillah? Boleh, karena kasadnya adalah membaca waktu dapat musibah. Bolehkah membaca istighfar? Boleh, karena kasadnya adalah istighfar. Nang kada boleh itu handak makan membaca surah Tabarak. Kada kamus nitu. Nah, misalnya orang haid, orang ni junub, handak guring, baca tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Boleh, karena itu kasadnya tasbih, bukan Quran. Nah, ambil contoh lah. Ini pian kan masuk masjid. Ulun biasanya acara tu lah, acara guru-guru. Masuk masjid lah. Masuk masjid. Mau masuk masjid, duduk kalo pian. Nih, urang bamaulitan nih misalnya. Tahiyatul masjid lah. Masuk masjid, makruh kada tahiyatul masjid? Ya, masuk masjid, makruh kada tahiyatul masjid? Lalu pian karena acara darurat, darurat, darurat di dalam masjid, darurat nih, darurat. Maka karena darurat, lalu pian itu kada tahiyatul masjid. Maka gagantiannya baca tasbih empat kali berturut-turut. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah. Empat kali berturut-turut. Walhamdulillah. Babinian maulah pian masuk masjid acara maulid, pian di sini baanu, membawa mukena aja kada, gincu aja kandal banar miar ka pipi. Gincu. Kandal banar. Nah, miar ka pipi. Maulah pian baudu ja kada, baca tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar empat kali berturut-turut. Padahi bini pian lah. Nah, sip. Nah, ya. Aduh. Nah, itu. Jadi itu baca tasbih lah. Nih, ulun duduk misalnya masuk sini, ada acara, subhanallah. Cuma jangan jua kena darurat kada, apa kada timbul duduk. Nah, itu lain kisahnya. Ini ada kesempatan untuk kita, kada ada kesempatan dan apa, tempatnya ini ada apa, ada acara. Kada usah duduk, situasinya kada kayak itu. Nah, jadi subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, itu ngarannya. Itu kena ulun bahas jua lah, sembahyang alif lam mim sajadah subuh tu nah. Nah, subuh tuh. Itu karena apanya? Itu karena ayat lah, bukan karena sembahyang Jumatnya. Mun ayatnya subuh Jumat tuh qul ya, kada kawa sujud sajadah. Qul ya. Karena ayat itu. Nah, ini tentang masalah orang junub, haid dan nifas. Tapi orang yang haid dan nifas, tambahan, ini haid nifas bukan junub lah, haram puasa. Kalau junub kan sah aja. Misalnya gini, imbah imsak, belum imsak, pukul 3, pukul 2 makan pas suhat tadi. Rupanya barabahan lawan bini, imbah itu, nah, bakumpul dua laki bini. Nah, bakumpul guring, bangun pukul 9. Tuh kan? Ya kan? Bangun pukul 9, ini masa imsak sudah lewat. Bolehlah, sah. Tapi memang makruh di situ karena subuh ketinggalan, mandi junub pada apa, junub. Jadi junub kada membatalkan kecuali kayak ini, imbah jam 8 sengaja mengeluarkan mani dengan sebab apapun, nah itu nang batal. Maklumlah hanyar kawin. Nah, itu batal. Kalau nya bakumpul, bayar kifarat. Nah, jadi itu. Ini masalah anu lah, puasa wajib, apa, haram. Yang kedelapan, talak. Talak. Cerai. Kenapa? Nah, ini ulun buliki lah. Ini kita membuliki sekira banyak sedikit. Cerai itu kan semalam terbagi banyak hukum. Ada makruh, ada sunat, ada wajib, ada haram. Nah, ada mubah. Nah, kayak ini, Pak. Amun diri ini lah, diri ini nah, umur sudah 75 misalnya. Maaf lah, maaf nah. Mbah itu kemampuan semangat kadada. Kadada nang daya dan upaya, itu jelas haula wala quwata illa billah. Paham balo Pak Suhat tadi? Lalu beisi bini umur 20, kada usah beulah dosa. Nang laki nah aja rabah, nang bini maka kencang-kencangnya bukah. Kapal tujuh bukah nang laki nah aja. Tiga kali rabah aja. Kada usah, kada cocok pasangan walai. Kasihan Guru Haji Abdul Hamid melihat asa hiri kita leh. Nah, tuh. Nah. Ini masalah anu lah, masalah anu kewajaran. Nah, lalu di sini nah. Lalu, nah itu mubah kena tu bapisahnya tadi, daripada kan baulah dosa kan lebih baik bapisah. Ya kalo? Nah, pisah. Misalnya minta ampun ulun lah, nih masalah hukum nih ulun dibahas di Bahtsul Masail nih, buhan pondok. Laki nang tuha tadi stroke. Garing, lumpuh. Imbah itu nang bini ini kasihan aja pang. Kaitu, maaf lah nih kada cari lucu, mangulai-ngulai aja. Daripada inya berselingkuh, tahulah bu berselingkuh, batis basuh lain. Maka nang bini ini panjalan ka Duta Mall, ka Ramayana, imbah itu ka sini nah, nang handak tutup napa, nah itu, nah itu, imbah itu katuju pulang nang jogging, bayu nang mambawai, nah, hayo bayu ikam bertanggung jawab. Daripada itu kan, nah ini ada pengecualian. Nah, misalkan lagi dalam bab talak lah, bab talak, laki ini katuju membawa duit haram, abahnya nih duit, namanya nih duit nah, dapat di mana abahnya pina cair banar nih? Eh, tenang aja ikam, dapat ndak? Tahu pada duit nih kada diridhoi Allah, bini tu boleh minta cerai. Cuma ngalih mencari bebinian kaya ini, mun kawa tambah lagi. Oh, ini sunat nih minta cerai. Aku abahnya kada handak makan nang duit tu kada jelas. Jar laki, ih mancuntan aku. Oh, aku kaya ini kada bisa. Pulangkan saja aku ke rumah ibuku. Nah, adalah bebinian kaya ini. Insya Allah ada aja. Cuma, iyalah, tambah lagi. Itu. Ini kalau urusan anu nang tuha-tuha menyambar banar. Nah, itulah, itu tuh ada alasan orang berpisah ya kalo, ada alasan orang. Misalkan bini ini ditagur, eh, manya sembahyang kada hakun, nah itu bisa ada alasan orang. Kita kada kawa memvonis lah, kada kawa memvonis. Nah, lalu kemudian nang bini ini katuju bajalanan pukul 2 malam bulik ke rumah. Masa pian punya laki kada mencerai? Aku abahnya aja hanya berpacaran, kurang ajar. Ini aku berselingkuh, wajib dicerai. Nah, ini ada bab-bab khusus. Nah, jadi bercerai itu ada makruh, ada sunat, ada mubah, ada haram. Nang haram tu nang mana? Waktu mencerai bini perahatan haid. Itu maksud ulun membagi hukum lah, membagi hukum. Sama kaya ini guru ai, Guru Haji Abdul Hamid ai, dusta itu bukan dosa. Ulun buliki, dusta bukan dosa. Yang bikin dosa apa? Tujuan dusta. Misalnya orang dua laki bini bakalahi, jar nang bini bapasan lawan kita, aku muar lawan lakiku tu. Mbah itu pulang nang laki baucap, liwar biniku tu kada langkar. Pian jujur, bakalahi orang bercerai, maka sunat badusta. Untuk apa? Islah, melindungi. Jadi, alak bini, kaya apa biniku tadi baucap, kada ai sayang ai lawan ikam, padahalnya muar. Sekiranya bakumpul dua laki bini, adu domba kalau pian jujur. Misal, bini ulun bamasak, bini ini nih bamasak. Nah, bemasak. YouTube, YouTube, tahu lah YouTube. Nah, YouTube tuh menonton tuh. Bemasak. Hangit iwaknya, hangit. Pakasam ha pulang. Nasinya karau. Tehnya pahit. Jadi jar bini menyurung, kaya apa rasanya pakasam sangaan kok? Nyaman jar ulun. Berdusta. Kenapa? Sunat bakaramput. Demi apa? Menyenangkan hati istri. Wah. Limau pilihan unda ni abahnya ai datang di Pal 7 ni, pal manis rata-rata, dirasai laki ai masam. Baucap nang bini, kaya apa pilihan ulun abahnya milih limau ni? Bukan masam. Manis. Kenapa menyambat manis padahal masam? Badusta, tapi sun. Nah. Laki pulang nukarakan baju datang di Jawa nang gambar hantu. Dipakai oleh nang bini, makai nang bini. Kada bagus pilihan pian, jangan bakaramput aja. Bagus pilihan pian nih. Pakai waktu ka WC aja nang hantu. Nah, sunat badusta. Jadi ada sunat badusta aja sekira baik lah. Nah, nang kada boleh tu Bapadah maunjun. Iwaknya nukar di Pal 7. Ini pelakunya nih. Nah, sakalinya iwak lempak itu nang kada boleh. Jadi dusta itulah sama ulun lah minta ampun minta reda. Ulun mun kuitan batakun baduit teh jaka ikam, ulun kada handak bapadah kada baduit. Walaupun ulun tahutang, kada handak ulun. Kenapa nya? Ulun kisah paragah sugih itu pang di hadapan kuitan ni, sekira kuitan ni himung. Karena lah pinginnya lah bapadah susah ya kada kawa jua apa, kada kawa jua sidin maatasi masalah ulun. Bapadah sakit banar kada kawa jua maatasi, jadi ulun bakisah sugih aja. Di hadapan kuitan ni tetap ulun bakisah baduit banar. Kenapa sebabnya? Karena menyakiti hati kuitan banar eh. Kita bapadah lah bila sakit, sakit banar mai duit wahini sakit ja, imbah baduit haru bini nang dibawahi. Oi. Oi. Iih, malah nah lah nih Guru Amit lah minta ampun ulun lah, membasuhi behera mama abah ya kalo, menyekolahkan abah mama, mangawinakan kuitan, imbahnya kita baduit nang menikmati hasil siapa? Bini. Bini. Nang badahulu babuat di motor, bini. Ya, ya. Jadi di hadapan kuitan ulun badusta penampilan kisah sugih itu pang nah. Duit nah. Jadi handak apa ulun tukarakan. Siap nukarakan, kada handak bapadah kada baduit. Kenapa? Karena ulun handak membahagiakan hati kuitan biar ulun kisah sugih terus. Padahal kada baduit jua eh. Cuma sekira ini jangan di hadapan kuitan sakit banar pencarian mai, jadi pian sedikit aja ulun bari aja. Nah, ham ja kuitan sakit kepala sidin stroke mati gara-gara kita bakisah. Jadi usahakan di hadapan kuitan tu bakaramput demi kebaikan. Bakaramput lah demi kebaikan. Mendusta demi sidin kada jagaring toh. Mun kita bapadah, ah jangan, sakit hati kena sidin. Nah, itu barang kita lah kada memberi urang duit. Nah, ini ngarannya masalah talak tadi banding ke dusta. Ini rancak kalau lawan anak berdusta. Ayo, bilanya kada habis nasi mati ayam, bujuran gerang. Nah, itu jua dusta tu ada nang haram, ada nang sunat, bahkan ada nang wajib. Mana nang wajib? Urang tu handak dibunuh urang, dizalim urang, datang ke rumah kita, datang urang lah nang mamukuli, kada ada urang di rumah, tu wajib hukumnya. Siapa orang nang badusta mendapat pahala Nabiullah Ibrahim ketika menghancurkan berhala-berhala. Ketika digantung berhala nang ganal, bubuhannya batakun, siapa nang menghancurkan dari Namrud? Tu nang kono jar sidin. Padahal sidin jua yang tukang tungkih. Itu sunat nang badusta. Cuma nang ni, ni bubuhan paunjunan ni hati-hatilah. Nah, padah maunjun. Sepatu besemer. Ah. Guru lah. Ah. Guru ni kada maunjun sidin, sidin dikiau urang babacaan. Nah. Jadi ini ngarannya lah bab talak tadi haram bila bini dalam posisi haid. Itu berdosa kita. Jadi jangan talak bini waktu haid lah. Yang kesembilan, berjalan-jalan di dalam masjid jika ditakuti akan mengotorinya. Jangan bekunjang-kunjang tadi. Nang ke-10, nang urang haid, nah ulun buliki lawan nipas, bersedap-sedap di antara pusat dan lutut. Maaf lah, ini maaf lah. Bini haid, pian tindihi, kaitu ja. Maaf nih, ini kada kawa ulun baanu nah, kada kawa batutup-tutupan. Tindihi pian goyang-goyang. Maaf lah, lah. Ini kan masih kalau sidin nih kada lagi, kada lagi. Nah, ini nang tuha-tuha kada lagi lah. Cuman ikam masih lah. Anu. Cuma pian nih, jadi kalau nang anum-anum lah, ya lo guru lah, nang anum-anum lah. Nah, ya. Nah, bah iya pang. Nah, jadi pian manindih antara lintuhut lawan pusat, lintuhut pusat guru apa ini parak jadi guru jua sidin ini sudah. Nah, jadi pian bapak menggisang-gisang. Kada boleh itu. Kada boleh. Yuk. Pun, sidin parak jadi guru jua sudah. Nah, kena ulun angkat jadi guru. Jadi banyak ada guru di sini nih. Nah, jadi itu kada boleh itulah, kada boleh. Kada boleh itu. Jadi kena boleh pian menolak, boy. Kada boleh. Jadi siapa? Jadi guru kayak itu aja sudah. Aro gurunya laki-laki pian. Nah, jadi kada boleh itu kalau dalam haid. Nah, segala tadi mama, ini tentang masalah haid lah, kada boleh lah. Jadi kita, apa ngarannya, ini dalam masalah haid tadi, lalu kesimpulan kita tentang masalah akhir haid. Akhir haid tadi nah, di waktu apa? Bilanya waktu asar, zuhurnya diqadha. Ini kita pendapat Syafi'i aja kita pakailah. Walaupun pendapat imam lain itu tiga mewajibkan kita mengqadha nang hari itu aja lah, sewaktu itu aja, bukan nang waktu-waktu yang 6 hari, kada. Itu kada boleh. Nah, bilanya isya, maghrib diqadha. Nah, ingkas ini aja waktu isya kita lah. Insya Allah kita, karena masalah kurban itu sangat penting, karena utama sekali karena di sini melaksanakan ibadah kurban, ya lah. Lagian pula kurban itu, Pak, bukan sekali seumur hidup, tapi bisa berulang kali. Kalau akikah sekali seumur hidup. Mun belum baakikah, kayapa aku bakurban? Ya, tentukan kaini, aku baakikah balum, bakurban balum. Cuma waktunya kan kurban tuh waktunya 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah. Ya sudah bakurban dulu, ada niatan kena berakikah. Kalau akikah esok bisa. Kalau berakikah malam ini kawa. Kalau bekurban isuk kada bisa, waktunya sudah ditentukan 10, 11, 12, dan 13. Nah, ini tentang masalah itu kena kita bahas. Nah, jadi kalau pian tadi berkorban, nanti kena kita bahas jua tentang masalah ibadah kurban. Ulun harap nih yang membaca manakib siapa, kena ulun berhubungan ari lah baca manakib Syekh Saman. Masalahnya kan kita 2 Zulhijjah nih membaca manakib Tuan Syekh Muhammad Saman di masjid ini. Mun kada ulun, kena guru lain kah suruh lah baca manakib biar maambil berkah. Dengan berkah sidin mudahan kita selamat. Bukan sidin nang menyelamatakan, berkah sidin. Jangan salah paham lah, berkah wali kita selamat. Bukan wali nang menyelamatakan, Allah Ta'ala jua. Cuman berkat aulia, aulia Allah. Nah, mudahan dengan berkat Syekh Saman kita kena, mun ada guru sini bacalah, mudahan kabul hajat, itu aja sudah. Hajat pian kabul kalo sudah, guru? Nah, tapi belum baca manakib. Nah, minta halal, minta ridha, minta ampun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.